Kusangwa Nyamuhanga mwanza ekihugo kyetya, kyaleka iniaha Mugala wuwe kyusa kiwe, neryo obuli mundu gosĩ ũkamwĩkĩrĩraya isiangasyahera, nĩkwa iniabya n'engebe y'erikota. Kusangwa Nyamuhanga siatuma Mugala y'eno erisyatswera ekihugo, nĩkwa umw'iye isyatoka erilama. Lino Yesu Kristo awite bandu bangi abamukwamĩre. Esyongulu syowene sĩsakĩre mo mwatsi owatsũkĩre kw'erĩkĩrĩrya ly'Abakristo, nomo bandi basakĩ bakabũga oko yindi myatsi, kutse nibya oko muguma-guma ogundi muhanda hake, eno y'engebe yiwe ko ĩsakĩre omo Ngulu Yowene ya Lũka. Namakusakira mwanze Teofilo eritondeka ly'emyatsi eyakoleka omo katĩkatĩ ketu ko yabya, iwatoka eriminya ndeke kwenene y'emyatsi yosĩ eyalaba. Oko mugulu Kaĩsarĩ Augusto abya mukulu w'eRoma, na Herode abya omwami w'eYũdea, Nyamuhanga mwatuma omũlaĩka Gabrielĩ eribungira omumbeso omo muyi w'eNazaretĩ. N'omumbeso oyo abya iyo Maria. Sigubahe Maria, kusangwa wabene olukogo ewa Nyamuhanga. Wasyaheka obukule n'eributa omulwana, wasyamwahulamo Yesu. Byasyabya biti, Isindi na mulume. Akandisyabya mukulu, asyahulwa mo Mugala w'Owendata Kutsibu, n'obwami buwe sibwendisyabya na ndũlĩ. Neryo Maria mwaya eYũdea eriyabana mwali wabo mukulu ye Elisabetĩ, naye iniali kw'obukule bw'eriswekera. Elisabetĩ! Maria! Tahi wetu Maria! Uli mutsumula omo bandi bakalĩ bosĩ, n'omwana wasyabuta atsumulawe. Kusangwa mungabya n'ow'erĩkerya lyawe, n'omwana oyuli omo nda mwakayisumba n'obutseme. Omutima wayi akasikaya Omukama, N'ekĩrĩmũ kyage kyamatsemera Nyamuhanga Omulamya wage. Erĩtsũka lino esyondengo syosi syasyanyahula muw'omuyisa. Bowa inywe bandu bosĩ b'eNazareti! Omwami ye Kaĩsarĩ Augusto ati hakandibya eriganzwa oko tsapa ehosĩ omo kihugo kyosĩ kino ky'eGalĩlaya n'eYũdea. Abandu bosĩ baganzirawa eyo balũa oko mirongo n'amahero w'abisekulu wabwe. Neryo Maria bana Yosefu mobaya oko tsapa kw'eBetelehemu eYũdea. Mobabula h'erigotsera h'eBetelehemu, akanya kake babana kabya omo nyũmba y'esyonde. Omo limo eyo yabya abalĩsya omo kiro bakataya esyombũlĩ syabo. Omũlaĩka wa Nyamuhanga mwaholokĩrabo n'erĩkangabasanĩa ĩnene. Mũnabwĩre omo muyi wa Daũdĩ Omulamya wenyũ abiributwa, ni Kristo Omukama. Abalĩsya mobanguha eriyalebya omwana ulyabutirawa omw'ĩtũba, mobabya b'erimbere erĩtũlaganĩa Engulu Yowene y'eributwa ly'Omũlamya. Enyũma w'eyenga nguma, ebiro by'eribanĩa omwana mobyahĩka, mobamwahula mo Yesu. Yosefu bana Maria mobamutwala eYerusalema eriyamuhererya oko Mukama. Omo Hekalu mwabya musyakulu utunganene oyo Mũlĩmũ abya iniabirilaga ati sendisyahola ati alolwa oko Kristo, erĩna liwe yo Sĩmeonĩ. Mukama, lino uleke omughombe wawe agende n'obuholo, ng'erilaga ly'ekinywa kyawe. Ameso wage amalangira omulamu wawe, Omwana oyu ayisoyirwe nawe. Neryo nenyũ mutsumulawe. Babere babuga emyatsi yabo yosi ng'oko emigambo ya Musa ikabuga, mobalwa Yerusalema mobaya Nazareti. Yesu abere abya wa myaka 12, Yosefu bana Maria mobamutwala Yerusalema oko biro bikulu by'erikiruka. Nikwa babere bakasubeka wabo, ibanasi bati omwana ni hauma nabo, Yesu mwasigala enyuma. Mobasyasuba omo muyere ya musonda, noko kiro kya kasatu mobamweya omu hekalu inanikere n'abakangirirya n'abakulu. Oyu ni mwana wandi ukabula ebinya biri ng'ebikwehi. Niwe Nazareti, tunalutwasi tuti mbino anenetu, kisi mumughanyira. Abamuhulikirira bosi mobasweka. Mwana, watukolire utya busanachi? Nje na tata wawe tulwe nanje tsitukabula nga wayire hayi. Mulyanyisonda busana nachikwe. Simulwe mwasi kwanyitolere nakola mubiri wa tata wae. Neryo mwaghenda nawe Nazareti, musuka omu mubiri na menge iniakasimawa na Nyamuhanga n'abandu. Oko mwaka w'15 w'obutabale bw'omwami Tiberiyo, Pontio Pilato iyo mutabali we Yudea, na Herode iyo mukama we Galilaya, na Ana bana Kayafa ibo bahereri bakulu, ekinywa kya Nyamuhanga mo kyasuku Yohani omumbwarara. Mwalabalabo mo kihuho hakuhi na Yorodani akakangirira olubatiso lw'eribinduka n'eriganyirwa ly'ebibi. Muleke bibi byenyu, mubatizibawe, na Nyamuhanga syababuyire bibi byenyu. Ngoko kisakire omo kitabu ky'omuminyereri Isaya. Omundu akabirikirira omumbwarara, mukokoteraye omukama yenzira yiwe. Mulungule enzira akandilabamo. Obuli musya usulibawe, nehitwa hyosi nebitwa biringirirane. Nesyo nzira sitahalire nasyo sihalawe, notuyire tuhengemire tulungulawe. Abandu bosi iba bandu omulamo wa Nyamuhanga. Angakola chini. Inga. Imwe byana byesyo nzoka. Oyu wite njimba ibiri ini aho luwuma loyo tawite kindu, noyu wite akalyo ini ahitya. Mukangiriri tuli basolesya twangakolachi? Simwimaye kwilaba ebibatolera. Ikwene tu twangakolachi? Isi mwanyega bindu bya mundu kinyamaka, isi mwalega mundu na hake, musime n'ebihembo byenyu. Tubwire, niwe Kristu kwe? Ngababatisaya omo maghetse, niko undi ukasa y'omukulu kula binje. Sinyitolere nerikundula esyongeta siwe. Iye asyababatisya omo mulimu kuyirire nomo muliro. Awithe okolughalye komo byalabiwe, neriwulukya engano y'omo musunga, nerihirayo omo kighona kiwe. Mwamwandagalirako ng'akalĩkũkũ. Nomulenge mwalwa elubula ati, oyu ni mughala wage omwanze, ngatsemesibawa mweye. Omughulu Yesu atsuka omubiri wuwe abya awithe emyaka hakuhi 30. Mwalwa omo Yorodani iniabĩrĩsũlĩbwa n'Omũlĩmũ, Omũlĩmũ mwamusondola erimutwala omo mbwarara. Mwalengwako n'eSetani ebiro 40. Ebiro byosĩ ebyo mwatalyaki. Neryo Esetani moyabũga naye iti, Wamabya une mwana wa Nyamuhanga, hamula erĩbwe erihinduke bundu. Kisakire, omundu syalibiha oko bundu busa nĩkwa oko kĩnywa ky'Omungu. Kandi Esetani moyamutwala endata ikamukanja hake amami gosi omo kihugo. Ngandikuha obũtokĩ n'obuteke bosĩ ubu, nabirihabwa ebyosĩ ebi, naye namanza inahĩtyabyo. Neryo ebyosĩ ebi byasyabya byawe wamanyĩramya. Amasako ati wasyeremya Nyamuhanga wawe Musa, naye yo wanasyakolera Musa. Kandi Esetani moyamutwala eYerusalema neryo yamuhĩraho mutwe muto w'eHekalu. Wamabya mughala wa Nyamuhanga, iwe syahĩsya erĩlũa hano, kundi Amasako ati, Nyamuhanga asyakutumira abalaĩka biwe ebakuteya ndeke, kandi basyakubagalira omo byala byabo, ewutahuma ebisando byawe by'oko mabwe. Amasako ati, Susyalenga oko Mukama Nyamuhanga wawe. Neryo mwalola eNazareti eyakulira. Wahiye. Iyehe. Neryo mwaya erihindana ekiro ky'eSabato ng'emibere yiwe ko yabya. Mubamubwira ambu asomerebo mu kitabu ky'omumenyereri Isaya. Omulimu wa Nyamuhanga likwinje, kusangwa abirinyisombole leta engulu yowene y'okobera. Abirinyituma eritula obwiranda oko banyewa n'erisolangira esindi matima, eribohola abandu ababohirwe, n'eritulaho oko Nyamuhanga lino akandilamya abandu buwe. Amasako yamabererera lino ng'oko muli wangasoma. Amasako amabererera. Kandi Masiya Musa iwasyaberererĩlage. Twangaminya tuti. Nyina siko mwanganyithuta omusyo muti. Mung'angayilamaye. Kandi mwasyambwira muti koloko wenyũ kw'emyatsi eyiri ng'eyowakwala Kapernaumu. Ngatababwira, sihali mundu nyerĩrũka kw'ekiba oko wabo. Eryo Yesu ayiminyikala nga Masiya, omusombolo wa Nyamuhanga, oyo watumawa erisyalamya abandu buwe. Nĩkwa Abayũda ebo mobatamwangirira nga Masiya. Mwabasondereya musa omo ngwangwa, nĩkwa mwalaba omo katikati kabo, mwayigendera. Obutabale bw'Abaroma bwabya bwabirinubyanubya abandu b'okutsibu, n'abandu babya balindiririye Masiya erilusyabo omo bukobe. Waheno Petero. Nanayo Mukama. Nang'ana mubatuba okwe Petero. Byamubo. Yesu tukaniraye. Yesu tukaniraye. Abalume babiri mubahetukire oku hekalu ya saba. Owundi abya Mufarisayo n'owundi ni musolesi. Omufarisayo mwimana luhande mwasaba ati, ngakusima Nyamuhanga kundi sinyiri ng'abandi bandu abanyeyi n'abatatunganene n'abasingiri. Ngakusima kundi sinyiri ng'omusolesi yowemene hali olya. Ngatsira kabiri oko yenga, kandi ngakuha eky'erikumi ky'ebyaye byosi. Nĩkwa omusolesi oyo mwimana hali nibya mwatatoka erilolya obusu bwawe bw'endata. Mwahuma ng'ekikuba kyewe ati, Nyamuhanga unyighanyire ingye mubi. Ngababwira, omusolesi amwatunganana kwilaba Omufarisayo embere sya Nyamuhanga endambi esuba ewuwe. Oyukayihamaya yo wasyakehibwa, n'oyukayikehaya yo wasyahamibwa. Mukune obwato bwenyu bwahali omutobero, neryo mutege ebisohi byenyu musohe. Iyehe Mukama, bukere tukasoha, sitwetabanaki. Kundi wamabugha nganditaswalenga. Yakobo na kwa Yohani. Singaho. Nyiti singaho. Ndakyutya Mukama, indi mukola nabi. Sukwe buba. Erilwa lino kandi yaso abandu. Mwase kwinje muhulikirire ebinywa byaye. Munyowe nenyu mwase abanengera. Musonde Omukama muwulwa kinabanika. Mumubirekera muwulwa kiri hakuhi. Omundu mubi aleke esyonzira siwe. N'oyo tatunganene omumalengekania naye asube ko Mukama. Naye asyabanere buyira kweye. Kandi asyaganyirwa ndeke. Wasyahuluka n'obutseme neryo asyakusondola n'obuholo. Yonamasa, yono hano, ihi. Yesu, chisinga kusaberelamya mwali waye Musa. Chisinga nyire, ni wa myaka 12 misa. Akakwa chisinyikwame. Yairo, buhanyo. Yesu. Omumbesa mabihola, shushe luhayo mukangirire. Seubahe. Wechirira ya Yesu. Mwatahona syaholire akesire. Mwana boka. Mumosonderechereri ngavawira kasimu wewe makoleka. Nenyuma waho mwasungu musolesi ye Matayo Lawi inikero kolucho lwa katale akasolesya. Nyekwame. Neryo Yesu mwayo kokyetwa kayasaba, mubwamukerayo akasaba Nyamuhanga. Neryo bwabere bwakya, mwaramukye 12 abo ayiramo begabowe. Simoni oyo asyahulamo Petero na Andereya muwala wabo, Yakobo na Yohane Filipo na Bartolomayo na Matayo na Toma, Yakobo muwala wa Alfayo na Simoni Iyezelote na Yuda muwala wabo Yakobo. Na Yuda Iskariota oyo wamuhotera. Obutseme kunywebera kundi wamewela obulani bwenyu. Obutseme kunyu mukwire nzala kundi mwashiwutibwe. Obutseme kunyu mukalira kundi mwasyaseka. Obutseme kunyu mulubaka bakoboso neribagana neribatsuma neribahulamu babe busana n'erina ly'omughala w'omundu. Mutseme ebyo bikahika nerisata n'obutseme kusangwa biwikirwe ebihembo bingi omulubula kusangwa abatatakulhu wabo mubakolera ebibi abanabi. 18, 19, 20, eshosho nangwete. Irakwesi luba. Abanye kunywa batekele. Muti mwikere mbolele. Ha. Shezirere bya mutrek bino bimushi. Obuliye kunywa mukasekale. Mwase susumana nererere. Obuli omuulu bakabahula ndeke kundi abasokolo abo mubabwa ebiringa ebyokubana bibamabehi. Nikumwe mukanyowa mwanzishinze usyenyi mukole ebiwone ko batebanza mutsumule bakabatsuma musabere bateketeranywe. Omundu mekusire okutema ewuma ewalekine esurya narindi. Omundu amapwera erikoti ryawe ewamulekine imya nekisomeka. Omundu amakusaba ritolere wamuha. Omundu amakusawula ekindu kyawe esowosya musabakyo. Imwakolera abandi ngoko mwanzire nabo babakolera. Kandi mwamanza abandu ababanzire basa mwangatsumulirweki? Abakolana be nabo kabakananza banzirebo. Mwamakola bebwe bakabakolera beboye ekyangaleke mwatsumulwa niki? Ende nababe ko bakanayira bati. Akamutulira koki. Akabwira Wesai. Nikwa mwanzishinzi usienyu nerikolera syondeke mubakisi mwasonderisye truhwa emo mwasyahabwa ebihembo binene kandi mwasyabaghala banyamuhanga wendata iyene mubuya ko batisima noko babi mubye baganyiri ngoko tata wenyu naye ni mughanyiri. Yesu tulamaye. Simutswere nenyuma mutatswerwa. Simukale imo mutasyakalwako. Mughanyire imo mwasyaghanyirwa. Tukangaya nzira yawu Mukama. Muhitaye nenyuma mwasyahabwa. Olulengo mukahitayamo lona lulengo mwasyahabwa. Endi matima siyanga sondola yende. Amalengecho babiri bosi bakitoera muchuna. Busana chukalangera kati kali omuliso lyo wundi siwose chete kwa chiro omuliso lyawe kwe. Tusondole Mukama. Tusondole Mukama. Obuseme bw'omukali wakubuta nerikulembera. Kwela abo buseme niwe bakuwe kinywa kya Nyamuhanga nerikolakyo. Nyanzire na minyo mundu oyu. Ukalengekana yutengana bine masia kwe. Omufarisayo oyo mwabirikira Yesu eriyalya haghuma naye, na Yesu mwayayo, mwalya haghuma naye. Nakwa bana mulwe hano mwana mowa nyiti muende abana bako bana batesi bali otambi. Koyo akashinda hano hochi. Naye shinyashi. Nyina shimukali unga nindi Simoni. Leka ngatakubwera mwatsi. Balume babiri mubaibwe koko mubwechi. Omumwe mwimya 500 n'ondi 50. Mwatabiuka musubulire asyo neryo mwabwira babiri bosi. Nende wakoba washe mwanza kwelaba. Ngaghanira nyete yona yawaganyira wese nyenje. Usingene. Wamalibye mukali uyu. Monga somwawo. Mutatamba notuweze tuine bibisando byaye. Iyamana bibisando byaye byo misoni nerisangula byo munzoresewe. Mutatanyira atsereruka nyikoche. Niko hendi asera selitumbiri atserera bisando byaye. Sulitamba na mauto weriro mu mutwe waye. Niko abiri akabi bisando byaye byo mu mawuti. Neryo ngakubwera. Olonza lunene awete lwa makanja malolo wa manje kwa mabuyerwa. Unoyoka bwera wabeke akakanga lwanzo loke. Amalolo wa mabuyerwa. Erichiriria lya ulia makulamia genda buholo. Na Kandi Yesu mwasohongoka kayakangirire ngulu y'obwami bwa Nyamuhanga. Abi 12 mo bamukwama, n'abandi bakali abalami bawo kwesyo ndwala nesyo mbinga. Maria oyukahulawo mu Magdalena. Yohana ye mukachuza omuwombe mukulu wa Herode na Susana. Nikwa Herode omuroma yowabya mwami we Galilaya mwaboha Yohane mubatise yomumulichi kundi mwamuwania eritahya mukamwala wabo. Tulibya tuhikukulu chulwe na ina tumeya bakaya tumuli bakahongoka. Omuholi oyo wanabya mwana Musa w'omukwiro. Yesu alebya mulangira mwakakubuliya bunene neryo mwakakolukurisa sanduku neribwata mulwana ngakubwera hangana. Neryo mulwana oyo mwakahangana na Yesu mwakamusubulira ya nyinya. Mubi yuti nga yono yo Yohani ahola ati akande siasa kutsenga tulindirire undi. Mukama. Mukame. Yohani Mubatizi amatuthuma erikubulya ngane nawe bubambu kandi syasa kutse ngatulindirire wundi. Mwe mubwire ebyo mwalangire neryowa. Ameso alibukere n'ebirema byasubire. Obutseme okoyo tatekateka kwinje. Isumbi lyandata. Ingosoko chitewe. Mwana malanjira. Namalangira Yesu. Omubibi mwayabebe mbuto yewe. Abereka bebe mbuto sende mosha okonzera neryo mosha lyatanjirwa. Nesinyonyi syekyanya mosha lyasyo. Esindi mosha okochitaka kyolubwe. Neryo syabere syalasa mosha olusyuma kusango mosha bula maghetse. Nesindi mbuto mosha omumahwa. Neryo mwaka mwalasa hauma na mahwa mwakusyasyo. Nesindi mosha okochitaka kyowene. Nesyo mbuto mosha kula mosha bute sindi. Amagana na magana. Mukama, busana chuka bwomumisho mulo abandu baliho banji. Eriminya erikumbo liwame bwa Nyamuhanga lyabere habwe kwinywe. Niko ko bandi bakuwamo iringamisyo. Neryo bakalebaya sibelangira, bakahulekeri batamenye. Omusi yuko akabugati. Embuto kyekinywa kyomungu. Embuto yawakonzera ere nga bandu abakowa. Nikwenzi wikasa nerilusia ekinywa kyoko mitima yabo. Neryo batasyatoka erikirirya nerilamibwa. Embuto yawakochitaka kyolubwe babandu abakowa ekinywa nerengererakyo nobutseme. Nikwa sibeyiramirihi. Bakikirira akatambi kake. Omughulhu erirengwako likahika bakatswa. Embuto yawo momahwa yiringene nga bandu bakowa ekinywa. Nikwa maganirya nobuteke nerisyanira lya munakihugo bikaleka ibakusa. Nebighuma byabo ebitera. Embuto yawakochitaka kyowene yiringa bakowa ekinywa neryo babikakyo omu mitima yabo nerisikyakyo. Bakahatikana erihika okwebutha ebighuma. Sehali yukakayo oluseke neryo nesyebisalo kutse erihira lwomusyanjingo. Nikwa akahira lwokobutara. Abandu mubatoka erilangira kyakakala binjira. Ebyosi bihisire besyahulukiribwa ahalolire. Nebyosi biswikire besyasukulwa nerihirwa ahakere. Neryo muhulikirire ndeke. Kusangwa yowete yowasyahabwa nabindi. Kandi noyo tawete asyasawulwa nehindu hike akalengekana ati awete. Mukanjirire. Koyo wawu n'abaghala benyu banie yihya bakakusonda. Koyo n'abaghala bethu babakowa ekinywa kya Nyamuhanga nerikolakyo. Chiro kighuma Yesu mwingira omu bwathu haghuma n'abiga buwe mwabwira bwati twatesokera oko wundi musiri w'engetsi. Babere banemughenda Yesu mwayato. Twamabibala. Kwe mũnĩkĩrĩrye. Neryo mubahongola obwato erye Gadara eyisire wengetse Galilaya. Yesu mwala wa ndatakutsibu ukanyisonda kochi kakusaba sunyakalaye. Wende. Ndeko Yesu tukakusaba chisi siotutume mokulimu uleke tuye omo shangulube heria. Inye musubule Nakwa wimane. Esyo mbinga musyalo ko mundu oyo subula mosyayo munguluve. Genda ulweno iwe mukumu tuleke ulotuli genda ulwano. Kandi kukwameho siku kaya leka nyende nawe. Subeka uyo tulebe Nyamuhanga kukolere. Yesu n'abakwenda biwe mubalwayo neryo mubaye Betisaida. Nesyondeko mosyaminya neryo mosyamukwama. Omwigologolo eryo Petero mwabugha ati, Mukama bwira abandu balwe hano baende oko mirongo nomu malimi hakuhi hakuhi eyi bayasondaye ebyererya naherikesya kundi eno ni mbwarara. Inyo mwanganasondera bebyererya? Katuwitwe ko mikati tanu misa na maheri abiri. Usichive we Mukama Nyamuhanga wetu omwami wesyo ndengo ewe ukathuha akalyo ako tukalya. Ichiriso kyale. Abandu bakanyahula mondi? Abandi batuli Yohane Mubatĩsya, n'abandi batuli Eliya, n'abandi batuli oko bamĩnyererĩ ba kera walũbũkĩre. Neryo nawe ukanyahula mondi? Uli Kristo Masiya. Simusyabwera mundu ey'emyatsi eyĩ. Mugala w'omundu asyagalwa n'eriganwa, bakandisyamwĩta. Nĩkwa asyalũbũka ho biro bisatu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nindi kwinyu wanganyikwama? Kindi kukwama Mukama. Nikwa uleke ngatsuka eriyalaya beka wayi. Omundu oyukatsuka eririma neryo inabya binyuma syawithe endundi omo bwami bwa Nyamuhanga. Oyo wanzire erinyikwama atholere inayibirirwa. Iniheka omusalaba wuwe n'erinyikwama. Oyo wasyasondererya engebe yiwe asyaheryayo. Noyo wasyaherya engebe yiwe busana naye asyabanayo. Omundu angabana ndundi yahe amatunda ekihugo kyosi iniaherya engebe yiwe. Omundu wosyanyikwa esisoni n'okwangirirya lyage, omughala w'omundu asyamukwa esisoni omughulhu asyasa n'olukengero. Omo lukengero lwa Tata n'olwa balaika. And goes across to Ngababwira, abandi bane hano abatandisyahola bathe balangira obwami bwa Nyamuhanga. from its Neryo Yesu muhetukire oko kitwa hauma na Yohane na Yakobo na Petero bakayasaba. Neryo abere nemusaba erisosa libusu buwe mulyahinduka kutsibu. Esyo njimba siwe musyahenia kutsibutsibu. Neryo balume babiri mubakania naye habye ye Musa na Eliya ababutukaho molukengero. Wasyahikererya erilaga lya Nyamuhanga. Wasyaholera eYerusalemu. Ebyo byosi byasyakolekera eYerusalemu. Babere bakasubula, Petero mwabwira Yesu ati, Mukama, twanganalwe twabyaho tuli hano. Tukandihimba itete ya esathu, akakuwawe. Abere nemubuga, ekitumo kyasa mokyaswekabo, neryo bakwenda mubakoboba. Nomulenge mwolo mu bitu ati, oyu ni mwana wayo musombolwa, mumowe. Nakusaba libaya mwala wayi yolya chisi watikaye yona mwana ngwite Musa. Mongabũla abakwenda bawe nyiti bamũlũsaye kw'ebĩrĩmũ, mobakataluka. Inywe olulengo l'obũtĩkĩrĩrya n'olw'obuhaka. Nasyabya nenyũ kangahi ngababegerya? Leta omwana Yohana. Nobusubu nabo bamabelama literiswecho. Tuyisaya risaba kuko yowoni nayo yisaya bigabo. Iko mwasaba muti Tata wetu oyuli omo lubula, erina lyawe libye ribuyirire, obwami bwawe bwase, erisonda lyawe likole omo kihongo ko liri omo lubula. Utuhe buli kiro ebirya ebitutolere, utughanyire amalolo wetu, nethu ko tukanyira obuli mundu oyuli n'olubanza kwitwe, kandi situtwale kwirengwako, niku tusaghe amalolo. Mubulaye mwasyahabwe, musonde mwasyabanakyo, mukongotye k'oluyi lwasyakingulwa. Oyukabulaya asyasubiribwa, n'oyukasondaya asyabanakyo, n'oyukakongota asyakingulirwa. Nindi kunywa botata, yo angaha mughala, yenzoka amamusabiri here. Kutse chinyang'ongolo amamusaberei. Nomo mone bandu babeka munasi erihe byowene byokubana benyu. Mukalengekana muti tata wenyu welubola syangabaho muli mubuyirire mwama mubulie kwe. Neryo ngababwira, simughanireyo nga mwasyalyachi, kutse nga mwasyambalaki. Kuni engebe yilingire ebyalya, n'omubiri alingire esyonjimba. Mutalebe esyonyonyi. Sisyabeba kutse erighesa, sisiwithe kihona kutse embiso. Nikwa Nyamuhanga akalisa yasyo. Simwasiko muli bandu ndikwelaba esyonyonyi esi kwe? Nindi kwinyu wangayitomekera oko ngebe yiwe kahanjahanja. Inywe muthema ngatoka kandu kake ngako, mukahangahangaya busanaki. Mutalebya ebirangaranga ko bikalasa, sibirinuba kutse lukanjimba. Nikwa Solomona n'olukengerwa luwe mwathambala ng'omusango oyu. Nikwa Nyamuhanga oyukanambala ebiti by'omuli byatya kandi engyakyi byasyotwa. Simwasikwa nga bambalya kwilhabaho inywe bandu b'erikiririke. Kanye yerikirirya lyetu. Ngamwikirirye ng'embuto y'eharadali mwangabwire omuti omukuyu muti. Yikulya n'emirihi yosi uyayiherya omo ngetse iniakandibowa. Erilenga oko libibi kwenene lyasyahĩka. Nĩkwa obũlĩge okw'oyo wasyaletalyo. Kyangabere kibuya kweye erĩbwe ĩrĩhĩrwa oko bĩkya biwe n'erĩnĩaguswa omo ngetsi, kwilabirira oko muguma g'oko bana aba erikola ebibi. Mũnasĩ obwami bwa Nyamuhanga ko buli, ko buli buti. Omundu ĩnĩmya embuto y'eharadali, ĩnĩahera omo lirima liwe. Akati kakula ikabya muti, n'esyonyonyũ ĩsyahĩmba mogo mw'esyonyutu. Sinataminya ekyakasondibwe. Kwekikaleka iwalya n'erinywa n'abasolesya n'abandu babi niki? Abandu abatalwere sibesonda munganga, nĩkwa abalwere basa. Sinasa eribirikira abandu abatunganene eribinduka, nĩkwa ab'ebibi. Sasyathubwira oko by'obwami. Hakine ekindi? Simukwewa bakiyo kike, kundi Tata wenyũ atsemire eribaha obwami. Muyeghule ebyosi muwete n'eriha esyosimbi sy'okobera. Muyisonere esyongunza sitetsanda, neryo mubike ebindu byenyũ by'elubula, eyo byasyabya butsirikeha. Kusangwa sihali mwibi wangahĩkayo, kutse amakenge erĩtsandyabyo. Kusangwa aho bindu byawe biri aho omutima wawe akabya. Mukali, wamabiholwa kw'endwala yawe. Lebaya, ehe, amabilama, icheriswecha. Lebaya, amabilama, utashalebya. Mukama, apipawe. Hali biro ndatu ebyerikolamu emibiri, ngumbe wasoma biro ebyo iwalamibwa, nikwa busira omo Sabato. Inywe batebi, ngana mukanahuluka esyonde syenyu n'esyopunda syenyu eriyenywa amaghetse omo kiro ky'eSabato. Mwetsekulu wa Aburahamu siyo ye Setani abirimuboha amataho emyaka 18. Ekyangaleka taboholwa omo Sabato niki? Mukangirirya mubuya, nangakola chima na banange beyerikota kwe. Ukanyahula mu mubuya busanaki. Nyamuhanga yo na mubuya Musa. Si unesye bihana. Biti si wosinjira. Isi utamondo eso watsongera mundu na mabehi. Usikaye koyo wawe na tata wawe. Erilomo bwana bwaye nasikirie bihano byosye ebyo. Uchisia cho umacherikola. Ule ebindu byawu byosi uhesyo sembi syokobera. Wasye syabibana lubula neryo wase wunyikwame. Akitwe ebindu bingaha itwe bateke. Likalire oko mundu wa bindu erinjera mu bwami bwa Nyamuhanga. Likalire oko mundu wa bindu erinjera mu bwami bwa Nyamuhanga kwelaba engame yerinjera mu liso lisindanyi. Neryo ninde washalama hano? Ekitotokekano ko mundu kikatokekano ku Nyamuhanga. Obwami bwa Nyamuhanga obo bukandisya byaha. Obwami bwa Nyamuhanga sibwandisya sana bimenyekala. Sihaliwo syewate. Lebaya, bwabulya kutse bwabundu. Kusangwa obwami bwa Nyamuhanga buli musi wenyu. Ebiro byesyehika omughulhu mwasyanzerilangira ekighuma ky'okobiro by'omughala w'omundu, simwandisyalola kukyo. Ngoko obutuku bukapalaya omwanya erilwa oko lwandi lwahandi erihika oko lundi, n'omughala w'omundu kwasyasa ati ekiro ekyo. Nikwa litolere iniatsuka eriaghalwa kandi iniaghanwa n'abandu b'ebiro bino. Niryo lokutsibu oko lubula n'ekihugo erihwaho kwela bakatonda erĩlũsĩbwa oko Migambo. Kandi ngababwira abamĩnyererĩ n'abandi mobasondereranga eribya mukalangira mobatatoka, Neryo owabya mũkowa kandi mobataluka. Twangakolaki? Amasako ati kwe? Ũnasĩ ebirimugo. Wanze Nyamuhanga wawe n'omutima wosi, n'ekirimu kyawe, n'amaka wosi, n'amalengekania osi. Kandi wanze mulikyenyu ng'oku uyanzire. Nikwenene ukoli utya wasyalama. Neryo mulikyetu nindi? Butsira abasuda balye. Iko na Kaisari. Omundu mughuma mwandagala kalwa Yerusalemu aka Yeriko. Neryo abibi mobamunyega, n'erimuhunza kutsibutsibu hakuhi n'erimwita. Nenyuma waho muhereri naye mwasirayo. Abere alangira omundu oyo, mwalaba luhande-hande. Enyuma waho Mulawi naye mwasirayo. Mwamusamalira. Naye mwayilabira luhande-hande. Niko Omusamaria oyo wabya akalaba omo nzira eyo, mwaya hakuhi naye. Abere amulangira, mwamukwera bulihi. Mwasehera hakuhi naye, muta amawuta n'ebinyu by'oko bironda n'erisengabyo. Neryo mwamuhira oko ponda yewe n'erimutwala oko hotele, mwamutwanereraho. Engyakya mwasiyire omwenye hotele yo 200. Neryo mwamubwira ati amutwanire. Ati ekiro nasyasa nasyakuliha esindi oko byosi wasyakola. Oko basathu abo nindiyo wakolanga oko mulumi oyo wahutalibawa n'abanyikwe. Yoyo wamuwatikaya. Eko mwakola mutya. Muleke bana balere basyahonyere esimwagana yabo. Kusanga obwami bwa Nyamuhanga nibwa ngaba. Kwenene ngababwira, oyo utandisyanjerera obwami bwa Nyamuhanga ngabana balere aba syandisyanjera mu bwami bwa Nyamuhanga na haki. Oyukakokaya bano molina lyage akanyikokaya. Noyukanyikokaya kakokaya wanyituma. Kusanga yole muke mukatikati kenyu omukulu wenyu. Eyo yamabyaki? Yesu we Nazareti yukalaba hano. Aye. Yesu. Yesu. Mwana wa Dawidi. Chisinyiranyire. Ukasonda nyikukolereki? Ngasondereswa langira. Lanjera. Erichirirya lyawe lyamakulamya. Namalangira. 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 Neryo Yesu abere akaya Yerusalema endeko nene moyo mukwame hosi. Abandu babya bakamubulya erikanjabo nzira y'omulamo n'erikanjiriryabo benje ko bwami bwa Nyamuhanga. Kwenene yuni muminyereri. Mukama waye mukulu nilamaye. Abandu babi babiri mutsemera ngo mukama n'omukulu. Eyeriko yebimusolesya oyukahola wa Mozakayo. Mukama, tulweko, tulweko. Omwami apipawe. Mukama waye ndemaye. Mwanza erilangira Yesu yokutsibu kyalekini asambo mumuti eribyendata wendeko. Oyo ni musolesya. Kimanu ba Zakayo. Nandi omwe munabwire. Omwaye. Nindi wangatayo ba Zakayo. Zakayo aminyira Yesu yohi. Very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Mowe namaha ekihande kyebyage kyokobera kandi namabya nalibire oko mundu ngindisomuliha esyo ngendo ini. Sinatichiri omusomesa erisumulya ebindu ebiba njesikwenene. Rilama lya mahiko munyumba eno munabwire kundi oyo naye ni mwitsikulu wa Abrahamu omughala w'omundu asa erisonda n'erilamya abattere. Mowe tukaghenda Yerusalemu eyo byosi abaminyereri basaka byasyabererera asyahaba omu byala by'abebihanda basyamusekererya nerimukolako ebyesisoni nerimuthura kwa matandi asyasuribwa neritwa enyuma w'ebiro bisathu asyalubuka. Nomo Yesu anabya esinga okwa kandi siitwa busana n'ebibi by'abandu mwayoka olughendo lwe Yerusalemu. Abandu bangi mubatsemera eriasa liwe kandi mubamwahula mu mwami wabo. Mukanjirira bwerabiga bagutre bahune. Nyakubwera bamabehona namabwe nawe nekitsukerere tolukanda. Omwiranda olukengerwa nengebe. Yesu mwahika hakuhi na Yerusalemu neryo abiralangirako mwalira. Munabwire ngawangaminyire nzira eyangabya mu buholo nikwa siwatatoka eriminyayo. Ekiro kyesyasoma olusyonziwu syasyahimba oluhimbo eribatimbako neribasirako kumbandi syosi kandi basyabithira omu luhimbo olo inywe n'abana benyu. Kandi nibyasiba ndisyalekeribwe endatha werindi kusangwa simwetatoka eriminya omughulhu werilamiwa lyenyu kwamahika. Ehekalu yibwirire ye Yerusalema yabya iyabiribya nyumba yeritundiramo butsire yerisabiramo. Bibiri, bisathu, bini, bitanu, ndatu, birinda, munani. Mina ngoma, 12, 13, 14, 15, 16. Kisekire enyumba yaye yasyaberisabiramo nenyuma binduremo bwikalo bwa barahi. Esyombene syaye, esyombene syaye, mumuhambe, mumuhambe. Musandya bateya, musandya bateya. Obuhaka mubwabya mukatikati k'abahererĩ n'abakangĩrĩrya b'Emigambo kusangwa abandu bosĩ bakahula Yesu mo mwami. Inje nalangira abandu bosi nga babirimusikya nga mwami. Ng'omwami omwami w'ebirema bateti n'ebibi balolire oko bali ngabo bakasi bakola ebyabo ibalaba ibibiriranwa. Simutebawe endeko yiwene mukanya obuli kiro abandu bamwanzire. Bati nibyane mwami. Muleke ngatababwira omundu oyu amasyatsandya obuholo kwaho eninywe ngandiboha. Anganasingana twangayahamba Omugalilaya oyu. Kandi ngoko ndeko y'obuhobe y'abakangĩrĩrya n'Abafarisayo yatsuka eribya naye bubi, n'erimukalakalako n'erimupona mukatikati k'Abayuda n'erimulyakanya. N'abandi abo abyakatswera nabo mubamupona. Syanangwithe. Ngababwira, omukwakali y'amahiramo bingi kulaba abandi bosi abo. Kusangwa abandu balihabya bate nabyo bwawe oko buteke bwabo. Nikwiye, omubwera buwe, amahe byosi kwawete. Tubwire, uwite hamuli iki yeribwa emyatsi eyi, nindi wakuhe hamuli eyi. Naye muleke ngatababuli. Yohane Lusaya hamuli eribatisya abandu yokunyamuhanga kutse oko bandu. Lero tubwe tutiki? Twamabwata tuti kunyamuhanga, akandibwata simukirire Yohane kwe. Kandi twamabwata tuti oko bandu, endeko yose yesikitutwe omu mabu. Kundi abo si banasi Yohane kwabye mu minyerere. Netu sitwasyahoya lwa. Kwesi naye sinandibabwira ngangakola bye mu butoki bwandi. Habe mundu mughuma mwahera emiti y'ebinyu, mwahira omwirima mwabalimi, neryo mwaghenda lwabiro bingi. Entambi yabiriyahikirisa nje ebighuma, mwatuma mukobe y'oko balimi, eriyenda kubo kw'ebighuma eby'ekyirima. Nikwa abalimi babamuhunzamu bamusubulya ebyalha bisa, mwasyatuma owundi mukobe. Nikwa abalimi babamuhunza naye mubamukola kitya kitya, naye mubamusubulya ebyalha bisa. Kandi mwasyatuma wakasathu. Nikwa abalimi mubamuhutalya nerimuwusa eyihya, neryo omwinyererema mwayibulya ati, nangakolaki? Ngandituma mughala wayi mwanza, kwenene basyamusikya. Nikwa omughulhu abalimi bamulangira mubabwirana bati, yo mughala w'omwinyeryo, tumwite n'ebindu bwe byasya byethu. Ikwa neryo. Neryo mubamuwusa eyihya, mubamwita. Neryo aho mwinyerere meryo angasohira abalimi abo bati, angasinita abalimi abo neryo soherere meryo ly'okubandi balimi. Neryo amasaka ono akabwatiki, eribwa eryo bahimbi bapona omuwande, lyo lyabya lyabere lyendundi kwilaba wande. Nobuli mundu woshe wokubwa eryo lyasyamubunzungula. Neryo eryo lyamathoghera oko mundu, ere kandi muswa mwibu. Mukanjirire, tunasya ebyukabugha ebyosi ko ni kwenene. Tunasindeke kutatsomene eriminya kyithuthu kya mundu, nikwa wukakangiriraya erisonda lya Nyamuhanga oko bandu. Thubwire, emigambo yikanabugha yithi, ithwasolera omwami w'eRoma kutse iyihi? Bwana Mathowu akakulengako. Mwatanyika nje kitsere. Obuhusu n'erina biri oku ni byandi. Kwesi mwe Kaisaria, Yebya Kaĩsarĩa, na Nyamuhanga yebe kuguwe. Ukasubaya kyahi kwekyo? Ekiro kikulu ekikahulawa omu Pasaka, ekiro ky'erirya obundu obute mo kihamya, okyahika. Neryo Yesu mwatuma ye Simoni Petero na Yohane b'embere eriyakokota ebyalya eby'erikiro. Nyanzire kutsiwerere nenywe ebyalya ebyerikirukiirya embere w'erighalwa lyayi. Nikwa ngabawira, sindiendisya lyabo erihikaho byesyaherwa erisikibwa omo bwami bwa Nyamuhanga. Utsumulawe Mukama wa Nyamuhanga, iwe mwami w'esyondengo, iwe ukaleta ebiwuma by'oku mizabibu. Mwimaye ebimu abanebyo. Kwenene sinendisya syenywa ebinyu by'emuzabibu erihika ekiro obwami bwa Nyamuhanga bwasyasa. Utsumulawe Nyamuhanga wetu, mwami w'esyondengo, iwe ukakula ebyalya by'omu kitaka. Oyo omubiri wawe wakabaho kwinywe. Imwakola mutya mukanyibuka. Olutehi olu nilagana lihya ly'omusasi wayi, owakutaho busana nenyu. Nikwa mulebaye, ebyalya biyukanyihotera biri haghuma nayo k'obutara. Nikwa kwenene mwala omundu asyahola ngoko Nyamuhanga asoha nikwa obulya bunene oko mundu oyo ukamuhotera. Yena haki. Sichangakoleka ekyo. Ache. Ahula omuhotere Mukama. Omukulu mukatikati kenywa by'engomwana mulere. N'omusondoli n'ebyengo mukoli. Wayo omukulu. Oyukikala hesyo kwirya, kutse oyukamukolera. Iyo noyukikala hesyo kokwenene. Nikwindi haghuma nenyu ng'omukoli. Mulwe haghuma naye omughulhu werere engoko lyayi. Ngoko Tata abirimba obutoki bw'erithabala, naye ko ngandibahabo nyetya. Mwasyalya n'erinywa oko butara bw'omu bwami bwayi. Mwasikala oko kitumbi n'erithabala ebihanda 12 bya Isiraeli. Ino kwesikisya omuhoteri. Simoni, Simoni lebaya. Setani akasonderera ngakunywe bosi. Erigaba ebibuya by'oko bibi ng'oku mulimi akagaba engano y'oko musunga. Nikwa nabirikusabira Simoni nyitirikiria lyawu siryaluha. Kandi omughulhu ukanyibindukira osuhangania baghala benyu. Mukama, nyisikirye erikukwama nomo muliki, n'erikwa haghuma nawe. Ngakubwira Petero, engoko siyendibika ng'endu isathu munabwire wuthi wanyighana uthi siwunyasi. Eryo nabatuma butsiritusi ngunza nabiryato omo mwabulaki. Eye. Mututhabulaki. Nikwa lino yuwithe iritusi kutse ngunza hekeyo. Nayo tawuthi omuyali eyawula ekanzu yewawu lewo. Ngabawira, Kisakĩre omo Masako kiti mwaganza haguma n'abakola nabi. Ekyasakawa busana nage kiri mubererere. Ihi, emiyali ibiri yeno mwami. Yamatolere. Neryo endeko y'abahererĩ n'abakulu moyahĩndana bakasoha ngoko bangahamba Yesu. Ne Setani moyingira omu Yuda oyo wabya Isikarĩota, ow'okw'ĩkũmĩ n'ababiri. Musabe momutinjira omwirengo wako. Yuda Isikarĩota mwahotera Yesu y'oko bitsipa 30 bisa. Yesu mwaminya endambi yiwe y'eriholera malolo w'abandu ko yamahĩka hakũhĩ, neryo mwasaba. Tata, wamabya wanzire, nĩlũsaye k'olũtahĩ olũ. Nĩkwa butsira ng'erisonda lyage, nĩkwa ng'eryawe. N'omulaĩka erĩlũa elubula mwamubutukirako akamuhamaka. N'olunza luwe lwabya ng'amatondi w'omusasi, molwathogongera ahisi h'oko kitaka. Muletu busanachi. Mubuke. Musabe momo tatokerere ngwako. Yuda. Ukahotera omwala w'omundu w'omwelyatsirira. Mukama, tubandange bomo miyali. Luba mumwambe, mulekere aho. Ekyeriso ekyo. Acha mukasa n'emyeli n'emyonga bakasonda omunyeyi. Kana bya nenyo ebiro byosi omu hekalu momutalengera enyihamba. Niko eno endambi yenyu. Endambi y'obutoki bw'omwirima. Mumwambe. Kamumuleba yendeke. Abasoda mubamutwala omu butala n'erimusekererya mu mwami w'Abayuda. Olulo luchimba lukambala wana bami. Unemushatulame kwe mwami. Omulumi oyu kabyakabya na Yesu. Mukali, kashinyi mwashina haki. Nabyangasungabo hawu. Itwe baome bawa bolo. Wabuka yahola utole mwambe. Na ukule ngule muuma wako. Sinyere wakubo. Okukwenene omulumi yunabya na Yesu kusangwa nibya ni Munyagalilaya. Ulwaho nawo. Nyashini byukabwayo ngana be. Neryo Yesu mwakebera Petero. Na Petero mwibuke bimukama mubwire mbere ati engoko eteyabika muno bwire ukandinyigana kasatu uti siwunyasi. Mukama unyebuyire abo tata wetu muba kusaba muwabuyire abo nabari kukolera ekita tulere. Mukama unyebuyire nyiriwe abibi. Nindi ukabikulacha tamenya. Menyerera. Ayo kandisha kusuria nende. Koko. Koko bungaho. Mumulete oko bakulu. Hangana. Abahereri bakulu mubayahindana bakabulya Yesu. Tubwire ninawe Masiya kwe. Mwana ngabuga simwangechiriryabyo kandi mwana ngababulya chinywa simwanganyisubire. Nikweri lwaleno mwala omundu akandiyikala oko luhande lwa mali lwa Nyamuhanga. Kwenene une mwala wa Nyamuhanga. Wamabuti ninje. Achitotwa nowe byosikwa nabuga. Kwesi tumutwalire Pilato. Enga. Enga. Eyo yanatolere. Ayekwe. Genda. Neryo mobamutwala uku Pontio Pilato, omukulu w'abatswerĩ omo kihugo ky'eRoma. Oyo yowabya iniamatahanĩkĩsya abandu bangi. Mukasyenda hanoki omo njajanjaja eyi? Twahamba omundu oyo akateba abandu betu. Mwaletire olukanda lw'omasoko ye hekalu. Angatserwa luli luti kwe. Mutswere. Sinatabana kyangaleke natswera omundu oyu sihali. Abiritubihirya, abirekabwira abandu ati sibasolere ku Kaisari, abirekayahula mu Masiya, omwami. Mwami? Niwe mwami w'Abayuda? Wamabibuga. Asukile Galilaya yona mabihika nero. E Galilaya? Oyu ni Munyagalilaya. Kyamabya kyekyo kwesi Herode yokande mutswera. Syakine na Yerusalemu eno. Mumutwale wa Herode. Nako kayahula monde. Nabo kaholamo biga bago ne bahe. Nabere ngombo kakola na bitikotiko. Tangolerako chiu. Mukama alwe akatebererya abandu bosi, akayahulamo na mwami. Oyu mwami. Ewe Mukama, umuhunze. Umusibaye wa Pilato yukatabala chino. Omundu oyu syaletakola kindu ekyangathikenia. Neryo ngandimuswirya nerimulekenia aghenda. Uthuboholere omundu oyu tukindikubulya oko kiro kikulu kino. Uthuboholere Baraba. Inga. Ubani hukatwa luyi. Iwe nawu mumuhunza. Kamulinda yachikwe Pilato. Oyo ni Yesu. Oyo ni Masia. Niko mubatumbya ereberekera omo mirenge miri bati Yesu atolere niahanikwa. Mwanga naye. Neryo Pilato moto lubanza lw'erikwa lya Yesu. Mwaboholeye Baraba, omundu oyo basombola, oyo wabya abohĩre omo mũlĩkĩ busana n'omwaga n'erĩĩta abandu. Neryo mwahĩra Yesu omo byala byabo ati bamuhanike. Sube nyuma! Sube nyuma! Luba! Wamonzera! Segera! Segera! Waho nawo! Lweho! Lwaho! We! Lwaho! Segera! Itewo segere! Nawe hangana! Hangana luba! Iwe! Iwe ndikwe! Inje Simoni wa Kurene. Segera! Utamiriki! Iwe! Iwe! Hekaulu! Angwa! Angwa lu! Nyuma! Segera! Ha! Muleke! Segera! Hulumotera! Nyuma! Enyuma! Lwaho! Tukakulira Mukama, tukalira nywaya uyo Mukama. Bakali be Yerusalemu, semunyerere, muyererereko n'abana benyu. Byamata byabetya okolukomo olulukwe lukina lubesi. Byasya byabetya okulumire. Nyamuhanga kuwatikaye, tukandikusabira. Segera! Asa! Hano! Luba! Naulaba! Naulabe! Nawu! Nawu! Nawu kutya! Nawu! Nawu! Asa tuende! Uganyireko tata. Sibasi ekyo bakakola. Abyakalamya bande rero neyayilamaye. Inga yilusa yaho wamabili Masiya. Ego yilusa yoko musalaba. Takanje Jerusalem cheuma. Neryo Yesu mwabambwa n'abarahi babiri erihikererya obuminyereri bw'obuwawa emyaka 400. Oluchimbo lukachilo bukumu na haka. Neryo abasoda mubakangaba konjemba sewa. Mubesera kahande kahande. Neryo mubahanika Masako wenda toko mutwe wiwe ati oyu yo mwami wa Bayuda. Ilamaye wamabili mwami wa Bayuda. Ache ewe Masia ila mayeno ne netunivya Sulisanya muhanga alatswere olubanza ngolwawo nikwiye salitakola chibi. Unyibuke Yesu omulu wa shasa ng'omwami. Namakulaga tukande bihaumana umu paradiso munabwire. Yabere yabyanga saha ndatu omwirimya mwabye hosi yo saha 3 erihikanga saha 9. Olujimba lw'omu hekalu molwasateka mu bihande bibiri. Tata. Ngahira. Chirimu chage. Mo byala byawe. Omukulu w'abasoda abere alangira ebyamabya mwapipa Nyamuhanga ati, Nyamuhanga apipawe kwenene omundu oyu alwe mutunganene. Iye Yosefu we Arimatea, oyo wabya mundu mubuya kandi ni mughuma w'oko w'omwibuyiro, mwataliya embita y'abandi n'erikola lyabo. Neryo mwayasaba Pilato ati akata omubiri wa Yesu eSabato ite yahika. Thughanyire, thukakwama omubiri w'omukama wethu. Iye siji mwanguhaye esabato yenu ikahika. Omo njakyanjakya y'omuyenga mubayeyire yisinda bakathwala amawutha wakakumba ndeke aho bakokotaya. Mubiyeribwe iryabirilhusibwa okwisinda. Nikwa babere bingira omubiri w'omukama Yesu isialimo. Busana nachi mukasonda yuli oyo mubaholi? Syakiri hano abirilubuka. Mwibuke kyababura omughulhu abe Galilaya ati omughala w'omundu asyahabwa oko bandu b'ebibi, asyabambwa n'ekiro ky'akasathu inialubuka. Nakwa eribwe lino lyaseheribwe mutukayamo kwesi omubiri wa mukama wetu ishalimo. Kotamba omubiri w'omukama Neryo syalwemo. mwakaphuka abalume babiri nga balayika ibahenirye ng'eryuba. Neryo bati, busana nachi mukasonda yuliho yomubaholi? Nikwenene. Kwenene. Nikwenene. Omwisinda simulweki omukama syalwemo. Petro utwikiriraye. Yesu mwabutukira babiri b'oko biga buwe, nabo mubasubeirya abandi n'obutseme bungi. Mwatutetamuminyerera tulo omonzira. Mwakabya twamukati mutwamuminya. Emau, nawe muliyenda yoyoki. Buholo bubye nenyu. Mukahuka busanachi. Mukatikatika emitima enyu oti. Mulebaye ebyala byage n'ebisando byage. Mutalebyako ninanje. Munduleko mumwamenya. Kusangwa ekiri musi kiribya na mubere kutsi kuha komundanjiri. Eyiye nemyatsi nyitulanga babwira omughulhu nabinyikiri nenyu. Mwana babwira nyiti ebyasakawa kwinja omu bihano bya Musa na baminyereri n'omu syonyimbo bitolere byahika. Amasako asakiri ati. Ye Masiya syaghalwa. N'erilubuka oko baholi ekiro kyakasathu. Noko linaliwe, engulu y'eribenduka n'ey'eribuyira ly'ebibi yitolere erithulha omo kihugho kyosi, eritsuka Yerusalemu. Muli balangiri b'emyatsi eyi. Na ingye wenewene ngaletha erilagha lya Tata kw'inywe, niko mubye mumuyi, erihika obuthukirilwe Tata bwasyasira kw'inywe. Omukama batsumule n'eribakuma. Nabirihabwa obuthuki bwosi omo lubula n'omo kihugho. Neryo muyakangirira ekihugho kyosi n'eribatĩsyabo omo lina lya Tata, n'erya Mughala, n'eryo Mulimu Abuyirire. Mukangirirabo erikolha emyatsi yosi eyo nasigha nabalayira erikolha. Mwibuke kwindi nenyu biro byosi, erihika oko nduli y'ekihugho. Amen. Eyisinda ey'omubiri w'Omukama wetu abyamo iri busa. Biro bisathu enyuma w'eribambwa liwe mwalubuka omo baholi. Lino aneho. Anzire eringira omo ngebe yawe. Yesu yuwenewene mwabugha ati, Inje ndi erilubuka n'engebe. Yono yowanganyikirirya, nomwanganahola asyabyaho. Hamabihwa hakuhi na biri 2000 erilwaho Yesu akalubukira oko baholi. Na lino Yowana mathalolwako muwamaka n'obuthoki erihikana munabwire omo kihugho kyosi. Abandu bakulu bakulu b'ebirimwa ebyalaba mobasa n'erihwaho. Abami, abakolo, abandu abamenge, abasi emyatsi n'abasi kinywa kya Nyamuhanga bakalola wako n'eriswahwaho. Nikwa Yesu iye akineho na munabwire. Yona mundu yuwene wamatabyaho omuhanda oyo ye Musa. Eributhwa liwe niry'eriswekya. Ebiblia ikatubwira iti abuthawa na Bikira Maria. Engebe yiwe niyeriswekya. Engebe yiwe siyabisusire ng'esy'abandi bandu. Engebe yiwe yosi yabyabusira malolo. Kandi mwakola bitikotiko ebithe byathakolwa nawundi muna kihugho. Engulu athula siyiri ngayindi. Akaha olwanzo, erighanyira, n'engebe nyiha-nyiha oko bosi abakamwangerera m'omulamya n'omwami. Ehosi eyongulu yiwe yikahika, ikabya engebe nyihya, amaha mahya, n'obutseme bw'eribyaho. Oluholo luwo oko musalaba silwabya lwawundi. Emyaka 2000 eyalaba, Nyamuhanga w'ekihugho kyosi mwathuma omughala Musa iye Yesu Kristo eribya mbanula obusana n'ebibi by'abandu bosi. Ahola busana nawe. Erilubuka liwe siryabya ngalindi. Biro bisatu enyuma w'erihola liwe, omwatsi w'obutseme mu byosi bya mubyako mwakoleka. Yesu mwalubukirilwa omo baholi. Eributwa liwe, engebe yiwe, oluholo lwiwe, n'erilubuka liwe, ebyosi bikakangaya Yesu kw'ali kwenene ng'okwabugha ati ali. Omughala wa Nyamuhanga, omulamya w'abandu bosi. Yesu Kristo mughuma-ghuma oyu aneho na munabwire. Anzire eringira omo ngebe yawe, eriganyira ebibi byawe, n'erikuha obutoki bw'eribyaho n'engebe eyoswire. Tahulikirira ebinywa biwe. Mwase kwinje, inywe bosi ko mukanoba neriheka ebiritohire, naye ngandibaluhukya. Inje ni nzira, n'ekwenene, n'engebe. Sihali ukahika uku Tata ate kwinje. Ebibilia ikabugha yiti abandu bosi babirikola ebibi, neryo sibehika oko lukengerwa lwa Nyamuhanga. Kandi iti kusangwa obuhingi bw'erikola ebibi ni luholo, nĩkwa ebihembo bya Nyamuhanga ni ngebe y'erikota erilaba mu Yesu Kristo Mukama wetu. Yesu abere ahola, mwaliha olubanza lw'amalolo wawe. Endambi eno analindirire hakuhi eriasa omo ngebe yawe. Lebaya, nyimene oko lukyo n'erikongota. Omundu undi wangowa omulenge wage n'erikyingula olukyo, nasyingira omu nyumba yiwe. Eriminya ndeke olwanzo luwe, n'eriganyira liwe, n'eriba n'engebe y'erikota, umwangirire ng'embanulo ya Nyamuhanga busana n'ebibi byawe. Neryo umukokaye eriasa omo ngebe yawe, umwikirirya. Eri lyamabya isonda ly'omutima wawe, wanganasaba, erisaba n'erikirirya, na Yesu Kristo iniakandingira omo ngebe yawe. Litolere ko wasaba uti, nganditsuka eribughalyo. Mukama Yesu, indi n'obwagha bwawe. Wasinja eriholo oko musalaba busana n'ebibi byayi. Amakyingula olukyo lw'omutima wawe n'erikwangirira mu mulamya n'Omukama wawe. Usondole engebe yawe, kandi unyikole ng'oku wanzire nabya embere syawe. Amin. Erisaba eri lyamabya ng'erisonda ly'omutima wawe, saba erisaba eriryo lino aho wimene, usabe enyuma syage bukutukutu ngasuba omo mulondo mulondo. Mukama Yesu, indi n'obwagha bwawe. Wasinja erihola oko musalaba busana n'ebibi byayi. N'amakyingula olukyo lw'omutima wawe, n'erikwangirira mu mulamya n'Omukama wawe. Usondole engebe yaye, unyikole ng'oko wanzire inabya embere syawe. Amen. Neryo ng'oko wamabisaba erisaba eri omwikirirya, n'eribirikira Yesu Kristo eriasa omo ngebe yawe, wikiriraye kw'amabyasamo. Kusangwa omwalagha eriasamo wamabimubulya. Nibyo wikiriraye n'amalolo wawe kw'amabibuyirwa. Kandi nibyo kw'amabibya mwana wa Nyamuhanga, kw'amabibya n'engebe y'erikota. Wamanza eriminya ndeke engebe yoswire n'eyekwenene yo Yesu Kristo alagha, ukanaye naye ebiro byosi omwisaba, uyiminyisaye eritegeka liwe eririswekera oko ngebe yawe mwisoma amasako. Kandi uhindane haghuma n'abandi abamwanzire n'erimukwama. Oko nduli, wibuke endambi yosi esyondagane siwe esyeriswekera. Sinandisyabasighanirya kutse n'eribaleka. Mwibuke, nyiri nenyu ebiro byosi erihika okw'ihwerera ly'emighulhu.